Ayo, Allah bolong Angelo, Angelo. Juuf ɲoko bayi, nte le ye Gambia bee noo. So rapper mu ke faŋolu bakundi saatee kono. Ko tenkuŋ ɲiŋ saatee be nte le bulu, you know. Diyaamulaalu be kuma soto bali fo la. A fo i ye de, 'cause Angelo pareeta ne saayiŋ. Untouchable Boysolu ɲaa le be a la. MSJ, I see you. The Safe Empire, ali ko ɲaadii? Diyaamoo siyaata, bari wewe kenseŋo, nte ka leveloo miŋ assume, fitotoo maŋ moo la diyaamu je muŋ si n jindi. Angelo naata, a la dabaroo niŋ a la kuu jawoo kewo maati naŋ nte maŋ taa ɲaato. New Generation Products. I'm a real bad man, never give up, ɲiŋ moo le faŋo maŋ beteyaa. Time mu ne be suffocate, buka loŋ, but niŋ i ye a soto i si ke diŋo ti. Doolu wolu si i muta baari kee ti, capee le faŋ ka kele la kuwo la. Ɲiŋ domandiŋolu be i bulu le farintoo ti, siifaa la ka siyaa, niŋ feŋ te i bulu i buka i muta feŋ ti. Bari fonto sere koto boy jaŋ. Tooɲaa ye sabati, ŋa n jawoolu bee faa. Ragaluma ken and nobody can fuck with me. Jamaanoo keeɲaa tooɲaa, n ka wo le fo. I ye kumoo bee le fo n ma jaŋ, but moo fiŋolu la life le faŋo be wo ɲaama, niŋ i maŋ i laa i ka kumoo bee le fo i ma. Yeah. Ko i ye moo fiŋolu la life le faŋo be wo ɲaama, niŋ i maŋ i laa i ka kumoo bee le fo i ma. Niŋ i maŋ i laa i ka kumoo bee le fo i ma, you know. Bari ali maŋ nte laa ko m maŋ ali la haajoo ti, kaatu nte maŋ ali kalamuta. Anduŋ ali nene maŋ soo bula jaŋ. I'm hustling every day, la fo ko kodoo le jurumi. Kumbaale loo, ŋa moto baarandi, saatee bee ye n fo n jawoolu ɲaa ye bo n na. Ko n jawoolu ɲaa ye bo n na. Biriŋ ŋa Miss Go start jaa, diyaamoo siyaata. Wewe siyaata fo moo jamaa le ko n ti taa la. Wo tankoo daa fentin saayiŋ saatee bee be n feel kaŋ. I ko nte Miss Go niŋ karaŋo le samba noo la, but n ka taa school, ŋa studentolu bee buutee jee. Ŋa naa ŋa seena ŋa taa ŋa ɲita bal bee faa, n ko I'm the best. Time wo te n bulu, moo wo maata naŋ seje fureji. Haasidiyaa siyaata, ɲoo keloo niŋ siipata fansoo ntolu daa de woto. Ŋa hustle ŋa n na kuwolu ke, moo la kuma ɲaaboo ŋa n taa le loŋ. Diyaamoo siyaata, bari wewe kenseŋo loŋ, nte ka leveloo miŋ assume, fitotoo maŋ moo la diyaamu je muŋ si n jindi. Angelo naata, a la dabaroo niŋ a la kuu jawoo kewo maati naŋ nte maŋ taa ɲaato. Diyaamoo siyaata, bari wewe kenseŋo loŋ, nte ka leveloo miŋ assume, fitotoo maŋ moo la diyaamu je muŋ si n jindi. Angelo naata, a la dabaroo niŋ a la kuu jawoo kewo maati naŋ nte maŋ taa ɲaato. Diyaamoo siyaata, bari wewe kenseŋo loŋ, nte ka leveloo miŋ assume, fitotoo maŋ moo la diyaamu je muŋ si n jindi. Kuma kenseŋ fo te nte stop noo la, 'cause God is my protector. Diyaamoo la siyaa wo maati naŋ nte ŋa give up, kaatu n fanaa la dee ka naa le. Kuu doo maŋ foloo, ka la banewo taa tenkuŋ ŋa n na kuwolu ke ali ɲaa ye a je. N fele streetoo kaŋ, Angelo alone. Ɲaalu be looriŋ kaŋ, daalu be looriŋ ke, ka a fo n dammaa ne be ɲiŋ koɲoo kaŋ. Niŋ i ko i ɲaata noo wandi kayiroo, Ala te kayira kele. Feŋ te ite bulu, i maŋ lafi moo ye feŋ soto, i nene te feŋ soto la. Yeah, i be ɲiŋolu bondi le, feŋ be jusoo kono i te wo fo le. I ye faŋo ke i la moo kendoo ti, wo ye a tara i jawu baa. Ko i be faŋo le kele i la moo kendoo ti, wo ye a tara i jawu baa. Moo fiŋolu la jawuyaa faŋo i buka a loŋ fo niŋ a be koleyaariŋ. 'Cause kuwolu le faŋo bee be koleyaariŋ. Ko i ye a easy la ɲaadii le. Muŋ ye a soto i ye baŋ ka moolu maakoyi. Bari diyaamoo banna saayiŋ, 'cause Angelo meeta muɲariŋ ne. Biriŋ ŋa Miss Go start jaa, moo jamaa le ko nte falinta le. Kaatu moo jamaa be ɲiŋ saatee kono, i meeta ka nte demote de, bari biriŋ i ye a je n ka lyricsolu bondi fo saatee bee ka n fo. Wala ka naa sii saayiŋ ka n promote. Wala naŋ ko i ye like, ko i maŋ like, fese na Miss Go like. Yeah man, nigga, i ye wo like, ko i maŋ like, fese na Miss Go like. Meeta taa niŋ naa la jane, capee nene maŋ nte check. Bari a diyaamoo siyaata, biriŋ ŋa microphone o sika saayiŋ, capee le ye a start ka n hustle. A fo ɲiŋ capee le tenkuŋ i la kuma nte sii jaŋ. This is a mission. Naata ka ɲiŋ rapper ɲiŋ recordoo le break. Ŋa ɲiŋ recordoo set saatee bee ɲaa je a loŋ ko Angelo la waatoo le siita. Juuf ɲoko bayi, nte buka a bayi. Ŋa ɲiŋ rapper bee break la, hani kiliŋ nte stop noo la. Moo maŋ laa n na i ye a prove, saayiŋ saayiŋ moolu be ɲiniŋ na le. Ŋa ɲiŋ talent miŋ soto, it's a gift from God. So jenne to taa noo la. Ŋa kumoo bee le moyi n tuloo la jaŋ, but nte maŋ ali faale, ali la diyaamu siyaa wo maati naŋ nte maŋ taa ɲaato. Yeah. Ko enemy la diyaamu siyaa wo maati naŋ nte maŋ taa ɲaato. Wewe kenseŋo loŋ boy, fo nte si taa ɲaato. Ɲaato, ɲaato. Wewe kenseŋo loŋ boy, fo Angelo si taa ɲaato bo. Ɲaato, fo Angelo si taa ɲaato. Yeah, fo Angelo si taa ɲaato. Diyaamoo siyaata, bari wewe kenseŋo loŋ, nte ka leveloo miŋ assume, fitotoo maŋ moo la diyaamu je muŋ si n jindi. Angelo naata, a la dabaroo niŋ a la kuu jawoo kewo maati naŋ nte maŋ taa ɲaato. Diyaamoo siyaata, bari wewe kenseŋo loŋ, nte ka leveloo miŋ assume, fitotoo maŋ moo la diyaamu je muŋ si n jindi. Angelo naata, a la dabaroo niŋ a la kuu jawoo kewo maati naŋ nte maŋ taa ɲaato. Diyaamoo siyaata, bari wewe kenseŋo loŋ, nte ka leveloo miŋ assume, fitotoo maŋ moo la diyaamu je muŋ si